Ta pedir a la alcaldesa María Isabel Clímaco Salazar el cooperación del mga chofer de PUJ y PUV de Costa Oeste afecta una transferida del terminal. Este después que hindi pa sila puede bira otra vez na di ila original terminal. Si ta acorda temporariamente a transferir el gobierno local con el di ila terminal dentro el mes de octubre, siguiendo ya también con el celebración del Zamboanga Hermosa Festival. Pero según con la alcaldesa, tiene que hay continua pa man parada el mga chofer na di ila nuevo terminal hasta na mes de diciembre este año. Si Ma'am Apple already spoke to them. There is a resolution by the Sangguniang Panglungsod extending this period. Tapila tamen kita ko na dito mga driver, necesita kita disiplina y orden na camino. Asa tamen kita mga sakripisyo para tiene orden na gobyerno lokal y na camino kay todo tamen tiene el derecho. Parte según este del experimental scheme que hace ahora el gobierno local en preparación ya también con el plano de amendar con el traffic ordinance del ciudad. Y habla para alcaldesa kay uno de este mga días ay incluye también sila na experimental scheme con el mga terminal del mga PUJ y PUV del Costa Este. The office of Ma'am Apple Go, together with engineer Jessica Casimiro, is doing a scientific study because I've spoken to Councilor Jimmy Villaflores yesterday. I've spoken to Alvin Hong, our together with Ma'am Apple Go. They intend to come up with an amendment of the traffic ordinance, which is very high time. Kay mayor parte del diaton mga leyes de tráfico que siguiendo con el antes ordinanza necesita ya cambia. So this is a very good opportunity donde tiene kita mga experimental period. El alcaldesa ya habla el importante, amo kay ta puede pa siempre continua man busca la vida este mga chofer. Ta busca también según sila aura manera, a ver para hindi tanto ay tormenta el mga pasahero senior citizen y PWD con este transferida del mga terminal. Marifi Tamayo, Dateline Zamboanga.